ជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនថ្ងៃនេះមកជួបជាមួយនឹងធារីទៀតហើយនៅវីដេអូថ្មីគឺយើងមកធ្វើសឡមកជូរគ្រឿងសាច់មាន់ញ៉ាំវិញម្ដងហួយឥឡូវអ្នកភ្លក់យើងក៏បានមកដល់ដែរហើយគេដូចឆ្ងាញ់មិនដែរប្រទេសសម្លាញ់ចឹងកុំឲ្យខាតពេលពុកម៉ែបងប្អូនយូរយើងមកមើលវីដេអូធ្វើទាំងអស់គ្នាមុននឹងយកហាន់បន្លែប្លុកយើងគឺយើងបើកទឹកដាក់មួយកធំសិនមកណាពុកម៉ែបងប្អូនហើយបន្ទាប់មកគឺយើងដាក់អំបិលចូលខាងក្នុងហ្នឹងចំនួនមកស្លាបព្រាកាហ្វេគឺយើងមានធ្រាប់ស្រួយយើងហាន់ធ្រាប់ស្រួយយើងមកហើយបោះចូលទៅខាងក្នុងទឹកអំបិលហ្នឹងណាអរធីរីពុះមួយជា2អញ្ចឹងណាធីរីបោះចូលទៅខាងក្នុងហ្នឹងតាមតោតាមធ្រាប់យើងគឺធំអញ្ចឹងណាពុកម៉ែបងប្អូនអ្នកខ្លះគាត់ពុះជា4អីអញ្ចឹងទៅសម្រាប់ធារីគឺពុះ1.2 1.2អញ្ចឹងដាក់ខាងក្នុងទឹកអំបិលអញ្ចឹងទៅកុំឲ្យវាខ្មៅធ្រាប់យើងមុននឹងយើងហាន់វាគឺយើងធ្វើការលាងសម្អាតវាឲ្យស្អាតសិនមុនណាពុកម៉ែបងប្អូនហើយឥឡូវយើងលាងសម្អាតរួចរាល់ហើយគឺយើងចាប់ផ្ដើមហាន់ហើយអាណាចាស់ចាស់យើងហាន់ប្រវែងចោលអញ្ចឹងទៅឥឡូវយើងបានហាន់បន្លែយើងរួចរាល់អស់ហើយគឺយើងត្រាំជាមួយវាអញ្ចឹងណាពុកម៉ែបងប្អូនគឺធ្រាប់ស្រួយផងយើងណាហើយជាមួយនឹងសេឡារីហើយនៅទីនេះគឺឥឡូវរដូវកាលនេះគឺតកួនវាថ្លៃតកួនវាថ្លៃអញ្ចឹងទៅយើងស្លអានេះញ៉ាំជំនួសវិញអាសេឡារីហ្នឹងណាប៉ុន្តែក៏ឆ្ងាញ់ដូចគ្នានេះនិយាយទៅតាមចំណងចំណូលចិត្តទេម្យ៉ាងម្នាក់សម្រាប់ធារីវិញបើសួរថាចូលចិត្តញ៉ាំអាណាច្រើនជាងគេគឺប្រហែលជាតកួនហើយតកួនជាមួយនឹងធ្រាប់ស្រួយនេះអានេះញ៉ាំដែរប៉ុន្តែឲ្យថាអូចង់ញ៉ាំអត់ចង់ទេណាគាត់ថាឥឡូវតកួនវារៀងថ្លៃហើយអត់ល្អទៀតនិយាយទៅបើថ្លៃល្អមិនអីទេដូចថាថ្លៃហើយមើលទៅដូចអត់ល្អទៀតអញ្ចឹងណាម្ល៉េះហើយគឺយើងយកអានេះមកស្លមកជូរគ្រឿងជំនួសវិញឥឡូវយើងមកហាន់មាន់ស្វិតរបស់យើងវិញម្ដងធារីមានមាន់ស្វិតចំនួនមួយក្បាលហើយអានេះធារីផ្លែយកសាច់ហើយហើយដោយសារធារីទិញមកពីផ្សារអញ្ចឹងទៅគឺធារីចូលចិត្តផ្លែយកសាច់មកអញ្ចឹងណាអត់ឲ្យមានឆ្អឹងទេគឺយើងផ្លែយកតែសាច់មកអញ្ចឹងទៅដើម្បីយើងស្រួលស្លព្រោះអីនៅពេលដែលមានឆ្អឹងដូចហាក់បើឆ្អឹងស្លាតឆ្អឹងអីអញ្ចឹងយើងវាផ្លែពិបាកផ្លែនេះយើងដាក់ទាំងចឹងអាហ្នឹងគឺធារីញ៉ាំតែសម្រាប់កផ្លើហើយនឹងធូងអីតើតាខ្លួនមន់អញ្ចឹងទៅតើតាយើងផ្លែយកសាច់វាចេញមកអញ្ចេះណាពុកម៉ែបងប្អូនដេសាអីគឺបើកាត់ទាំងអញ្ចឹងគឺប្តីគាត់អត់របៀបហាគាត់មិនថាប្តីឬមួយក៏កូននេះគឺឲ្យតាឃើញថាមានចឹងគឺគេអត់សូវលូកតែពេលអញ្ចឹងទៅមកហូបយើងវាអេញ៉ាំទៅគឺយើងផ្លែយកតែសាច់ចេញមកអញ្ចឹងទៅគឺមកហូបយើងធ្វើមកអស់អស់អញ្ចឹងនៅពេលដែលធម្មតានៅពេលដែលយើងធ្វើមកហូបមកអត់មានអ្នកណាគេញ៉ាំយើងក៏អត់សូវសប្បាយចិត្តដែរម្ល៉េះហើយយើងធ្វើអាណាស្រួលគេញ៉ាំអីអញ្ចឹងទៅដាក់មកអស់ដាក់មកអស់អញ្ចឹងទៅយើងសប្បាយចិត្តអញ្ចឹងតើតាអ្នកធ្វើមកហូបបានយកអារម្មណ៍មួយនេះអញ្ចឹងណាម្ល៉េះហើយយើងធ្វើការស្រួលផ្លែយកឆ្អឹងឲ្យគេចេញអស់ទៅបានគេស្រួលញ៉ាំអញ្ចឹងទៅបានគេញ៉ាំហូបយើងអញ្ចឹងណាមកបងប្អូនឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមមកលាងសាច់មាន់របស់យើងដើម្បីហាន់គាត់ថាធារីផ្លែអញ្ចឹងទេអត់ទាន់បានហាន់ទេតោះពីយើងលាងរួចរាល់អស់ហើយគឺយើងធ្វើការហាន់វាដាក់ចំហាន់ប្រពន្ធណាអញ្ចឹងតាមចំណងចំណូលចិត្តពុកម៉ែបងប្អូនយើងអញ្ចឹងណាហើយនេះមានមាន់ដាដីណាពុកម៉ែបងប្អូនគឺមាន់ស្វិតមាន់ស្វិតនៅទីនេះគឺមួយអញ្ចឹង5ដុល្លារធារីទិញកន្លែងធារីទិញហោះដល់ហ្នឹងគឺមួយ5ដុល្លារកន្លែងខ្លះគាត់លក់មួយតែ4ដុល្លារទេប៉ុន្តែធារីស្រាប់ទិញកន្លែងហ្នឹងហើយគឺតែទិញតែកន្លែងហ្នឹងហើយដល់ហាខ្ជិលដល់ទៅកន្លែងផ្សេងអីអញ្ចឹងណាអ
nít cái hai tham mon chắc phần tay này nít cái hai tham mon suất mon chắc nó cứ kiện châm vô tập pon này hai nó pê đại mon nó chặt từ từ hai lên miên pon lên miên ấy chân tới từ hai chè tới khi vô mà lụa ai dơ hai sạch biết vậy tới sẽ bay về ấy nó suất suối chứ anh nhớ cũng mai bông ổn còn ha bởi sân chỉ dương thơ bỏ ngoan nhưng thơ ấy nhưng tới dương tinh ngoan đã đây rồi mua cỏ dương ở ngao ngoan hay nhắm rồi mua cỏ ngao say này chứ nhưng thở cả tinh ngoan đã đây ấy đại xa ngoan đã đấy cứ vì mình có ba ngoan xuân thì ở mình có ba ngày hay năm muối sạch đi hiện ở chân anh chiên thôi mà đá ở việc mình cháy hay cầu việc mình chạy chẳng hạn việc mà là bốn chân anh chẳng hạn sạch đi hết nó cũng mai bông ổn còn tha bi yến khai mua đo mà pay pi đờ lá ó vậy tới mặt là muốn á à món vật nó tinh máu tỏa phe vô cho ăn ở kia trên ó bằng kia nhầm mà nó thấy hiện là muốn tinh đại bằng tái nó pe đại ngay phòng ná pe dương thơm mà hộp ấy chẳng dương quả tại vô trên máu liền sắc hang liền chẳng tới chỉ ca sạch chẳng hết á cũng mai bông ổn ấy dân hàng vui rõ hơi cứ dân ở thưa ca đâm tắc sổ vui mà tắc cho sân à mọi nâng cứ thiê đi sổ mà tắc cho sân chẳng á thiê đi tự đâm tắc vô mà sổ vui sân ấy lấy dân đâm tắc đai hai hai dân sổ chỉ lơ vui mất nó phục hai bông phôn bằng tốt bị dân sổ tắc đai hai dân chạy cho con của thôn đi máu hay dân chạy bà đàn đạc kêu lạc cây chỗ nó phục mà bông phôn lạc cây ní cứ thiê đi tân đạc không tu hằng mà pê bà pê nhớ nè pê đại dương vô mà nhanh tới dương đại cho bò nhân từ hay là con nâng miên là miên miên chia miên mà đen hai miên ở tâm so ấy chẳng ta là khẩy khuôn là khẩy ấy nữa cứ dương cân chô khỉa đa khưởng dương slo chẳng hát cùng ai bông bông slật khỏi sau ấy chẳng ta tay slật khỏi sau cứ thê đi ở chân đại cho em lê tiếp cứ thê đi bọc nơi bị khéo nhớ nữa còn tôi mất tiếc cái dương đạm sang xung món trình luôn bay slap riêng cà phê chúng ta có cả hôm chừng nguồn pi slap bia cà phê chúng ta tắt tray chừng nguồn mùi slap bia bay hay dân chụp bài chụp bỏ đi mà nó bông mai bông phôn cứ dân chụp bài chụp bỏ đi mà cứ thế đi chơi chết vô khường nắng vô mà phải lại chụp mùi đằng sạch mua nè hao hình chứng á nè hay bàn vô viết tờ linh mình có bị dân phải là hai với dân tốt cho mà tôi tới buôn pram để tiên anh chẳng tới bàn dân vô tờ linh ai lấy anh chấp đang bao phương dương nó đầm bay liên sảnh môn đồ bao dương nhưng đặt khăn cho mình tế ai lấy mình coi bị khăn dương mang cái đang lấy dương chạy sai được bao dương chú nhưng cơ ca liên đồ bao dương nó nhưng đặt là khỏi sau chú hay là khỏi sau tí nên khỏi cha thiê đi á cứ đào cha thiê đi cứ thà thôi bây mắt mấy mấy xóa xóa nhớ nó cũng ngay bông bốn mình có bị dân khơi ha cái đường đồ bò dân mang chui lọ hai dân xuân chắc hai cứ dân chắc đang đặt tất cả đai chỗ nào cứ thê đi đâm tất cả đai hai sát chạy chỗ mình toàn mất cái dân đang ở chung bớ mặt đông chỗ tất hẳn xuân nắng hai dân phơi ca cổ làm bay đồng ngoài viên mà sử tục lấy dương làm ngoan hiền vui bằng tay đan hái dương mà mưa sình lòi dương bên mặt đó lấy sình lòi dương mang phu khuỵt khuỵt hái hái thia đi ban đặt mặt tay kiếm cho tay thẳng mong nắng á cùng hai bông bốn nè cứ pê để đạn nắng cứ thia đi ban thoa cả hái nè lấy tờ cứ cùng hai bông bốn dương nhăn mặt tay dương đặt mặt tay mất na vừa sinh thì dương ôm nhăn tay dương ôm chăm bay đặt mặt tay của bán này ai lấy cứ dân phơi cá đặt phải lại rồi bao dân thấy phải lại cứ thia đi bóng cho tới từng ông mòn ông nhân muốn thật nhân cào vậy thế mình toát thì dân đặt phải lại cho hái dân khổ kia mà tu má pe đi pu làm phục với cứ chỉ cá sẽ ra chẳng hạn là phục mai bông ôn ai lấy từng lo mình chút cái đường dân mang cho anh vui rõ hái hai video thì đi có đoàn thì vẫn chọn đai và xôn mọc cùng cùng mai bồn bồn thông thông với xin tiền nỉ dây điệp rộp đơn miền các khó trông trông nát xôn khăn tẹp hay tập phong ở con trai chuẩn liệp đi.